Mobilitas itu hal yang istimewa di era saat ini, terutama bagi kamu yang tinggal di kota-kota besar, di mana kemacetan sudah seperti makanan sehari-hari. Banyaknya waktu, tenaga, dan biaya yang terbuang percuma tak bisa kita pandang sebelah mata. Lantas, apakah mobilitas itu hanya impian belaka? Jawabannya lebih nyata dari yang kamu kira. Temui Fairpoli, pesawat elektrik VTOL multifungsi, dirancang khusus untuk kamu yang membutuhkan mobilitas tinggi. Tanpa perlu landasan pacu, Fairpoli mampu lepas landas dan mendarat secara vertikal, melampaui batasan pesawat konvensional. Dukung Fairpoli sebagai karya anak bangsa Indonesia untuk menggapai angkasa dengan penuh cita. Fairpoli, mobilitas tanpa batas.